Biaso karek paturang Singkarak. Iyo, kalau cinto agaknyo tanyo dek Mak Lawik Tambangan. Satano ragu urang Singkarak manjawek, bialah USA nan manjalekan. Kalau pirek ka pirek ka ditanyo, lai pirek dari urang nan lamo juo, urang Talawi tasabuik namo. Pasal darinyo USA Tanjuang Sungaiang. Papalah Mak Lawik tantang itu, eh. Lanjut, naiak urang Singkarak, Sana Bulai. Oh, ini. Darinyo Babe Perkasa, saketek pasan ka batinnyo rombongan nan ka Bukittinggi. Nan badendang sabanta ko, bukannyo Lusi urang Parambahan, tapi iko akak Babe nan dari Singkarak, pasal darinyo Babe Perkasa. Oke, dari USA, jo rombongan papanjang pulo lagu neko, yo tolong pinta pulo dek Mary Batu Balang. Sabalun Mary mandendangkan, lah patuik banyak dek pulo di siko, oh, dek Mary tolong simakan sabanta je. Tolong kecek je. Nasi antah juo ka dimakan, lado antah juo ka digiliang, garam nan jauah di Piaman, awak baladang tapi rimbo. Ati lah dapek kami tahan, Mary, mato juo ka didindiang, nan didindiang jo tapak tangan, di ruang jari tampak juo. Awak salabuah satapian, lenggang Mary ka sumua tampak juo mambaok anduak di USA, keceknyo. Naiak Mary, Sana Bulai. Tadi Inyiak Lendo bapasan, kate rang rumah Basaban Kinak nan baru. Lah kate rang rumah nan baru, apo dak taraok namo Basaban Kinak di Ujuang Pantul? Iyo, itu Inyiak Lendo. Ayo, tambah cek lai, tadi rang rumah nan lamonyo. Ha, baralah ka buruak pancantiannyo. Rintang-rintang HP nyo paling nak malam ini. Padahal hati di dalam siapa yang tahu, eh? Iya, dari Inyiak Lendo, kalau cinto agaknyo malam kini, nak basanang hati bana Basaban Kinak tibo di siko. Lah kate nan baru, naiak pulo nan lamo, sabana santiang Basaban Kinak. Inyo duduak bagoyang malam kini, eh. Pasal darinyo Inyiak Lendo, nan baru jo nan lamo. naiak urang rumah nan baru, sana pulai. Cuma saketek pasan kabake Meri. Meri, nan bek rusuah, nan bek lah bimbang. Sungguah pun banang sadang basaua, nan alang-alang titak ka dianjuang jo dek Mak Icun si takuak aia putiah. Bapak Mak Meri datang itu. Pagaro Karu Koto Ilian, Pak Pen, Bang Ilham, iyo baitu pulo Bang Charles. Silakan marapek samo ka dalam duduak kito, kadang tidak barubah, ndak balagi kain putiah. Iyo, Pak Pen, Bang Yosi, Bang Ilham, Bang Charles, Pagaro Karu dari Koto Ilian. Yang 30 daerah rumah pasaban pinang nan lamo. Tolong sampai kamanakan duduaknyo, itu bana di mangko ka sanang. Di ma ndak ka sanang, nanti basaban pinang malam kini. Nan awak surang pamenan duo, kasadonyo inyiak lelo. Dari Uda Lelo. Uda Lelo. Dari Nyiak Lelo, bapasan ka bakeh nan basamo, sabana pandai, sabana santiang, basaban pinang, bukik kuliriak mancari urang rumah, nan baru rame, nan lamo manih. Ayo, tapi baa mangatokan, di ma ndak kaheran Nyiak Lelo malam kini, biasonyo urang bakamboyan badakekan, pasti heboh. Malam kini akur-akur sajo. Nah, di ma pamintaan kirek jo susuak bapasaban pinang, pasan darinyo Nyiak Lelo. Dari Pagaro Karu Koto Ilian, ado Bang Yose, Pak Pen, Bang Ilham, ndak katinggalan Bang Charles. Bang Charles di dalam, Bang Charles. Iyo, bapaknyo Bang Iko manampang di dia, ucapan Pagaro samalam itu salam-salam ka nan basamo. Iyo, sungguah pun kito baduduak bakudianan, namun hakikatnyo samo sajo. Manjalin hubungan silaturahmi malalui talang saluang, malalui saluang direnan. Tingga dek Bang Batu Bara, siriang riak jo galombang, darinyo USA bakawan-kawan. Iyo, Meri pulo manikah. Cuma sabalun Meri manikah, baandai-andai pulo disuko dek urang Batu Bara, tolong simak, ya. Sadang pulo lai basisiak, kok kunun pulo ikan karang. Sadang di muncuang singo lai kami ambiak, Meri, kunun pulo di tangan urang, di tangan basaban pinang. Baitu bana pasan darinyo USA malam kini. Tapi Meri, patinggakan dalam pantun pasan dari USA. darinyo Inyiak Lelo, bapasan kabake nan basamo, kok lai buliah pintak jo pinto, nan bak pantun urang rumah nan lamo dek basa bangkinang cako, iyo, kok dapek. Dek duo urang rumah basa bangkinang di siko malam kini, ado nan baru, ado nan lamo, badakek-dakek baalah duduaknyo. Nah, pasan